Laib kiag tug loj kawg thiab lawm, npua no, npua ntsuab. Ha, txiav tooj kwv, thaj tsam 5 cheej tawm ntag, loj kawg. Tam no nyuam qhuav yog 8 moo xwb na. Noj qos na, noj qos tua tau npua ntsuab, kaum nyuam qhuav pib tshwm no. Hlawv npua teb no, hauv no hlawv ib tug npua teb no, tus npua teb puas tas sab thawj sab peb hlawv tas, sab no sab thib ob tab tom hlawv na. Yog kawg. Nyob nram hav no nyob qhov nroj, qhov es koj mus koj muab tsuj kiag pem na. Hlawv li no xwb, coj mus tsev muab luas los yeej yuav tau coj mus ua tawv thiab ces hlawv tsuag tsuag li no, kuam daj rhuv xwb. Thiaj li yooj yim na kwv tij. Lub caij no mas txog qhov twg los yooj yim tag nrho. Toj ko ko kom nws kub. Ci npua, ci npua nruab liaj nruab teb. Yeej tsis tshua los los qhov koj tsis tau kub ne. Kuam tso, kuam qhov nws los tso. Tej zaum kuam tso, kuam tso. Ub, yog los txog lawm tab tom muab tseev lawm kwv tij lawm. Muab kuam hlawv, muab quas nyab hlawv ces kuam no xwb. Txog tsev los muab luas los txog tsev los tau tseev thiab ces tseev li no. Nyob ntawm teb no ces muaj quas nyab ces ua no xwb thiaj yooj yim lawm kwv tij lawm. Loj kawg, 5 cheej tawm lawm. Loj kawg. Wb kwv pem roob los mas hnyav tas siab nrho li thiab. Hlawv tau lawm, tab tom kuam tub daj rhuv. Daj rhuv cuag no xwb, ntxim qab tas tas na kwv tij lawm. Dej los nyob ntawm chaw thiab mas yooj yim tshaj plaws hlo li. Npua no yog cov niag qua qua kab teeb, tiav ces pawv, rau qhov tias wb kab wb twb kab mus kab los, kab mus kab los. Ntxim qab tas tas, tug daj rhuv xwb kwv tij. Muab pob zeb no ntxuav kiag xwb os. Ntawd tiag. Npua ua ces ces pawg lug li no. Ua ces plaub ces tso pawg lug no. Zoo nkauj tas tas li. Cov hau lauj kaub siab ntawm no, ces muab ua siab iab npua teb no. No na, lauj kaub siab, siab iab. Noob qes, noob qes no. Muab ua siab iab noj. Tau ntev lawm tsis tau noj siab iab mas nqhis tiag tiag li. Muab ua me ntsis siab iab noj no. Muab suam suam yog. Muab riam los suam suam thiaj siav tau. Niam tis tis li os. Siab iab lawm no, tab tom xuas siab iab. Siab iab na, siab iab npua teb. Mos mos ntag yog. Ntxim qab tiag, siab iab. Yog muaj muaj ntshav thiab. Cov neeg siab tsis yog ntshav, cov neeg npau npua cov neeg siab muaj ntshav no yom. Qhov uas kua txob uas tsw tsw, hwj txob tsis tsw tsw uas, kua txob tag kis peb noj tsw tsw hab txob na. Tuaj pov no kom tsw tsw hab txob na. Nyob pem ntawm lub txeeg na. Kua ntau dhau yog. Kua ntau dhau tsis iab os. Muab kua tsib tso tawm yog. Tais no. Dej hauv yog. Koj tsis sab. Muab no kiag. Twb tsw mos. Toog cov tuaj los. Kua ntau dhau, tsis iab, tsam tsis iab na. Lub tsib los. Tsam yog noj siab iab no pas tas wb thiaj tshee tshee na. Tag nrho no. Rau tom no, tag kis peb tseem noj. Qhov no tsis tau muab pov tseg. Siab iab. Noj noj noj. Nyob nkaus siab iab ces ntsia tsis txaus pom qab. Nab npus mas pom qab. Qab heev. Qab heev. Qab tiag tiag li. Siab iab npua teb, qab tiag tiag. Noj. Qab tiag puas yog? Noj. Qab tiag tiag. Qab tshaj plaws lawm, siab iab npua teb lawm. Lwm hnub leej twg xav noj siab iab npua teb no, hais peb mam coj nej tuaj lawm. Puas tas ces tsis thaij tus npua nej saib. Noj mov lawm, tag kis no noj nqaij ci, rov qab noj cov siab iab no. Hau tau lauj kaub no, lauj kaub nqaij, tawv plawv raus, noob qes ci no, qab tas sim neej lawm kwv tij lawm. Noj tshais tas ces peb tej zaum peb pais tsev lauj. Kaj ntug ces tej zaum peb pais tsev lauj. Mov kaj ntug no tas tas caws tas tas. No yog peb tej vaj tej tsev ua teb xyoo tas los no na. Ub, puag pem no na. Nag hmo tua npua teb luag los puag pem no los na. Nag hmo tsis nco qab thaij thaum uas tua tas ntawd, muab luag los lawm mam li nco qab tias thaij, thiaj muab thaij no rau nej sawv daws tau saib xwb no peb daim teb na. Peb ua qhov teb qos me me as nyob pem luag pem no. Npua twb muaj noj noj yuav tas, hnub no khoom thiaj tuaj thaij, thiaj tuaj tua tau nyuag tug li nag hmo nej pom ntawd. Cov ob tug aub no tuaj caum no tab sis npua noj noj qos ces peb cia li zov xwb muab tua laib lawm. Xyoo no ob tug aub no caum tau 13 tus lawm. Laib ntau tus kawg lawm. Thaum lawv hlais nplej ntawd xwb caum laib yim tus lawm. Ob tug aub no zoo no tab sis tau hauj lwm kawg mas tas tas li ob tug no. Ib niam tub no. Noj tshais lawm cov kwv tij sawv daws lawm. Tawv npua teb puas qab thiab me nyuam tub? Qab kawg yog. Qab tiag tiag. Nqaij tshiab tshiab no mas qab tiag tiag.